1900 шықәсазы аԥсуааи ачерқьесқәеи мшынла ажәыларақәа анымҩаԥыргоз, аибашьыгатә шхәақәа рхы иадырхәон, асовет ҩырақәеи асахьақәеи нарықәыршәаны, ҳаамҭазтәи аҟазацәа уи еиҭашьақәдыргыларц азырыӡбеит. Рџьабаа алҵшәа ҳбарҭоуп уажәы. Ажәытә аԥсуа шхәа аибашьреи ажәылареи ахәаахәҭреи рзы ихәарҭа дуун. Аҭоурых иадыруа анҵамҭақәа рыла уи аура 17 метра рҟынӡа инаӡон. Зынӡа аԥсуа шхәа еиуеиԥшым ахқәа хәба рҟынӡа еиқәырыԥхьаӡоит. Урҭ ашхәақәа абзарбзанқәа рызҭагылан, насгьы 200-ҩык рҟынӡа ауаа шьҭырхыр рылшон. Уи арҵабыргуеит Тамшь еиқәханы иҟоу аҭауад Алыба Иачба исахьанҵақәа. Уи адагьы ақыҭан иуԥылоит ашхәа ргыларҭақәа, ашхәа лбаагарҭақәа, ашхәа ҿаҳәарҭақәа, иара убас 5 километрак инарзынаԥшуа ашхәа амшын ахь изланаргоз аӡышьҭра. Мгәыӡырхәеи Лӡааи Баслеи иԥшаан аӷба ҟаҵарҭа иадҳәалоу имаҷымкәа анҵамҭақәа. Аҭоурыхтә нҵамҭақәеи Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи рархивқәа рҟны еиқәханы иҟоуп аԥсуа еибашьыгатә шхәақәа рныҟәарақәа ртәы зҳәо. Абарҭ адырраҭарақәа зегь ааидкыланы ирхылҿиааит аԥсуа еибашьыгатә шхәа аиҭашьақәыргыларазы агәазыҳәара. Аԥсны аетнопарк аиҳабы Мзауч Ԥлиа ари аидеиа адгылара аиҭеит. Карелиа амҿтәы шхәа рыргылара иазҟазоу ауаа аус адырулон шықәсык, анаҩс уи ԥыршәеит Петрозаводск, нас Маиҟәаԥ. Аҵыхәтәан Аԥсныҟа иааргеит, нанҳәа мза 15 рзы Аӡиа Риҵа ашхәа аӡахҵара официалтә усмҩаԥгатә иаҭааит ауаа рацәа. Урҭ рҿаԥхьа иқәгылеит аиҿкааҩцәеи аидеиаԥҵаҩцәеи асасцәеи. Ҳҭоурых, ҳкультура, ҳҵасқәа, иахьа даҽа аамҭа бааԥсык адунеи аҟны имҩаԥысуа иаҳхадыршҭыз ашьақәыргылара амҩа ҳануп. Мышқәак раԥхьа иаатит аетнопарк Аԥсны захьӡу Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭаҿ Мзауч Ԥлиа иеиҿикааз напхгара зиҭо. Абри иара аҿаԥхьа иқәнаргылеит еиуеиԥшым апроектқәа, иахьа ҳаԥсуа жәлар ҳцәыӡра иаҿу, ҳҭоурых, ҳҵасқәа реиқәырхара хықәкыс измоу. Убарҭ апроект дуқәа рахь иалукаартә иҟоуп иахьа шәара шәаԥхьа ицәыраҳго аԥсуа еибашьыга ашхәа, 200 шықәса раахыс ауаҩы ихашҭхьоу, иимбацыз, аӡбахәгьы змаҳацыз ирацәаҩны иҟоуп абри аиҭашьақәыргылара апроект. Аԥсуа шхәа ахы арԥшӡоит абнатә џьма сахьа, уи ԥхьацара иасимволуп. Аԥраҟны Аԥсны парк адырга ахархәара зуп. Апроект аԥҵаҩцәа иреиуоу асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа аԥсуа еибашьыгатә шхәа иамоу аҷыдарақәа дырзааҭгылеит. Ашхәа аура 17 метра рҟынтә 14 рҟынӡа иагдырхар акәхеит Аԥсныҟа аагара армариаразы. Аҭбаара 2 метраки бжаки ыҟоуп, сааҭк ала ишьҭнахуа аццакра 14 километр рҟынӡа инаӡоит. 20 шықәса уажәшьҭа иҵуеит абри атема шьҭыхны ҳаҿуижьҭеи. Са сыда араҵәҟьа аџьабаа збақәаз рацәоуп, рзыдунеи зыԥсахыз рацәоуп. Иахьцалакгьы излаҳалшоз ала абри аматериалқәа иҟаз зегьы, аинформациа ҳамақәа зегьы еидкыланы абранӡа иааҳгеит. Ари нас иаҳзеиԥшу азахәқәеи аԥсуаа иаҳзеиԥшу аибашьыга шхәоуп. Ари аамышьҭахь иҵегь ицоит, дара рыхкқәа рацәоуп, хәба раҟара ауп. Аҵды змоу ари аҵҟьаԥсуп. Ари иара аура уажәы ижәбо 14-и бжаки инареиҳаны иҟоуп. Иара ахаҭа жәытәтәиҵәҟьа хәыҷык иаҳа идуны идыргылон 17 метра иаан. Избанзар, убри аҩыза аура замаз абри Амшын Еиқәа ацәқәырԥа рхыцәқәа уԥхьаӡозар, 17 метроуп, дара ирымҭаӡо иаан. Уи дырра дууп, уи ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа ирдыруан ибзианы. Амшын дара рцәа-ржьы иалан, шьапык ала иныҟәаӡомызт, уажә ҳара шьапык алоуп ҳашныҟәо. Уажә абри апроект ала Анцәа иҳәарны, убыс иҟалар ауеит, ҳара абри амшын акультура шьҭахьҟа иҳаргьежьуа. Убри хықәкыс иҳамоуп. Ари аԥсуа имацара изыҟаҵаӡом. Араҵәҟьа аедыгьқәа, азахәқәа зегьы аишьцәа ҳаидгыланы еицыҟаҳҵароуп, избанзар, ари амшын ҳара иаҳтәуп, ҳхазы иҳаргьежьыроуп. Абри аҩыза авариант ала, абри аҩыза аҿырԥштәыга ала иҳаргьежьыр, зегь раасҭа ҳаԥшӡахоит, сара убыс сгәы иаанагоит. Аԥснатәыла Ахада акультура азҵаарақәа рзы иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, аԥсуаа ҳхаҿра даҽа жәларк ирыламҩашьо иаазырԥшуа адыргақәа ишреиуоу ари ашхәа. Ус еиԥш аҷыдарақәа акырӡа ирацәоуп, рыԥшаареи рӡыргареи хықәкы хаданы ишьҭыхтәуп. Избанзар, ҳара ҳоппонентцәа, ижәдыруа, убыс рҳәалоит зны-зынла, абри аԥсуаа ари амшын аҿықә аҟны инхаӡомызт, урҭ ахьынхоз арахь ашьхарахь џьара акәын. Амшын иатәу изакәызаалак терминқәакгьы рхы иадырхәо рымаӡам, аӷба ахьӡҵәҟьагь рымаӡам ҳәа абас ҳзырҳәалоит. Аха иахьа еиҭа даҽазныкгьы урҭ аҭоурых ззымдыруа ма изгәаламшәо рзыҳәан абригьы даара иҿырԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит, абри ашхәа абас ҿыц ишьақәыргыланы амшын аӡы ахҵара. Иахьа аӡиа Риҵа иаҭаауа асасцәа рацәаҩуп, ижәдыруеит. Ари абжьаракгьы иаҭаауа даара акырынтә иеиҳахеит. Убырҭ иахьырбогьы даара акыр иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаргьы абра аӡы ианхылалак, ари иара иԥсыршьаган иахьыҟало мацара акәӡам, ҳара ҳҭоурых шиашоу еиҭаҳәара дук аҭахӡамкәа, егьырҭ ажәларқәа рҟынӡа инеиуа иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аусмҩаԥгатә иаҭааит Елыр ныхеи Быҭха ныхеи рныхаԥаҩцәа. Аӡы ахьышьҭрахь игьежьуеит шырҳәоз, убыс ҳазшаз иџьшьаны иагьыҟалеит. Исымоу амч схы иархәаны ҳазшаз сиҳәарц сҭахуп. Ҳазшаз Анцәа ду дгьыли жәҩани лаԥшы хаала ирхылаԥшуа, суҳәоит иахьа, абарҭ аҷкәынцәа амҩа изнылаз мҩа лашоуп, иурлашарц уара иубзоуроуп, амшын ианхылалак ацәқәырԥа ҭынчзаат. Ан лыхшара агараан данлырҵысуа еиԥш, еиҳамкәан ацәқәырԥа иамырҵысааит. Анкьатәи иҟаз аҭоурых ашьҭахь инхеит, иҭынчроу аусқәа нарыгӡааит аҷкәынцәа иахьа џьабаа збо. Ашхәа аӡиа ихылаанӡа уи дақәныҳәеит аб Виссарион Аԥлиа. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥшра зқәым ҳрыцҳашьа ҳара. Адура имоуп аби аԥеи аԥсыцқьеи уажәгьы наӡаӡагьы ԥымкрада, амин. Ицқьаӡоу ахыҩра ҳрыцҳашьа ҳара, ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз шәыхара. Раԥхьаӡа аӡиа Риҵа ашхәа иақәтәаны ихылаз иреиуоуп Аԥсны адәныҟатәи аминистр Даур Ақәыҩба иԥҳацәа ицны. Сара раԥхьаӡа ара сааит, стәеит, скатаиуеит уажәы, даара исгәаԥхоит ари зегьы, аӷба даара иԥшӡоуп, зегьы ари инструкциас иҳарҭеит, даара зегьы ари исгәаԥхеит, аконструкциа зегьы даара иԥшӡоуп, даара иӷәӷәоуп, иҭабуп. Ашхәа аҟынтә Риҵа агәы инхыԥшыларц арахь иааит аԥсуа қәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Хәымшҟа ҵуеит сааижьҭеи, санааиҵәҟьа абри абас еиԥш иҟоу, ишԥасҳәари, ахҭыс ҟалеит, цәгьала сгәы иахәеит. Абра Зураб Георгиевич Смыр, насгьы Аслан Гәарамиа дҳаԥхьан, ҳааит, ҳаицны ҳааит, цәгьала сгәы иахәеит. Аҵакы ду амоуп, избанзар анкьа амшын ихырҵон аӷбақәа, нас аамҭа рацәаны ҵит, уажәы ҿыцла идыргылеит, избанзар ари ҳҭоурыхуп, изҳауа аҿар ирдыруазароуп ҳҭоурых. Аԥсуа еибашьыгатә шхәа аныҟәгара уадаҩра ацым, иахьазы хҩык ауаа азхоит. Урҭ 10 мшы инарзынаԥшуа азыҟаҵара ҷыда иахысит, зегьы ирхадароуп ауаа ршәарҭадара, ахыхьчаратә шәҵатәы ада аӡәгьы ддырныҟәом, зныкала 23-ҩык шьҭырхуеит. Аныҟәгара мариоуп, ицәгьоу ҳәа акгьы ыҟаӡам, аҵара вообще иманшәалоуп. Шьымҭан аусура ҳаналаго ари ихҩаны иҳамоуп, ихҳартоит, иаҳрыцқьоит, иаҳҭәоит, сыздыруам. Амаршрут абра Риҵа 20 минуҭ иныҟәаҳгоит, иақәтәар зҭаху, бзиа избо иаауа асасцәа, аԥсуаагьы, ахәыҷқәа, асасцәагьы ақәҳартәахьеит, иргәаԥхеит даара. Иазцәажәоит, иазҵаауеит, иабантәи аажәга, иабаҟашәҵа, ишԥаашәҵа, аҭоурых абантәи шәҭышәха, рызегьы иҳазҵаауеит. Аԥхьаҟа аиҿкааҩцәа гәҭакыс ирымоуп даҽа шхәак аагара. Уи аибыҭара, ахыркәшара иазыԥшуп цәыббрамзазы. Аҩбатәи ашхәа аԥынҵа арԥшӡоит «Аҭыӷь» асахьа. Ԥшшәылагьы иаҳбац еиԥшхом, аҽҭәаара мҿыԥшшәылоуп, ахаҿы еиқәаҵәахоит. Аԥхьа Нальчик аиашьаратә жәлар иддырбарц ихырҵоит, анаҩс Аҟәа амшын баӷәазаҿы иӡыргахоит, аҵыхәтәан уи аҩыза инавагыланы аӡиа Риҵа арԥшӡалоит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Рамо Камкиа, «Амш» ахҭыс.